Bueno, estamos aquí con un video nuevo. Entonces estamos trabajando con un ventilador. Se parece mucho ¿cómo se llama el ventilador más grande? ¿Cómo se llama Ciclón? No es Ciclón. Mitet, me lo he dicho Mitet, ¿sí? Estamos trabajando porque nos fuimos a checar el domingo pasado, creo que el domingo pasado checamos y lo echamos a andar, pero el cliente nos dijo que se había amarrado. Nosotros le cambiamos, le recompusimos el fusible térmico que está aquí. Aquí está el fusible térmico, mire, y ahí se lo volví a componer. El fusible térmico se le pone una resistencia pequeña para que cuando si la bobina se amarra esta pieza que está aquí, que es el rotor. ¿Sí me entiende? Este es el rotor. Cuando él llega al campo, se matiza y él calienta y se huele el fusible. El cliente dijo que echaba humo. Sí, echa humo porque la resistencia se quema. ¿Sí me entiende? Pero por un motivo hay que se va para un ventilador. ¿Por qué tiene grasa aquí? La vez pasada nosotros lo arreglamos, pero no le echamos grasa. No sé cómo le pareció la grasa, no sabemos. Mira, aquí tiene la grasa, se ve, ¿sí? Aquí en la tapa se ve cómo está lleno de grasa y cómo se derritió la flecha. Gastó bastante el buje, ¿sí? Gastó mucho el buje. Y aquí está, mira, no le miento. Le vamos a meter en la flecha y tiene una flojo. ¿Por qué? Porque mira cómo está. Mira nomás. Se baila la flecha. Se baila, mira. ¿Por qué? Porque no sirve, señores. Es porque le meten grasa al oscilatorio. El oscilatorio es poquita grasa y más aceite, ¿sí me entiende? Se echa aceite, por eso hay una tipo estopa. No es estopa, es un como tipo estopa. Entonces se le pone aquí se le ve en esta parte de aquí, ¿sí me entiende? Es felpa. Esto que se llama aquí, que va adentro, se llama felpa. Entonces a ver, felpa, cuando se calienta demasiado la flecha, el buje suelta una pequeña aceite, ¿sí? Entonces al checar, cuando él jala gusano jala el aceite, la grasa, ahorita les voy a mostrar, mira, no les miento. Mira cómo jala la grasa. Y esta parte de acá atrás tiene mucho buje gastado por la misma grasa. La grasa se enchicla con arena y polvo, se enchicla. ¿Qué pasa? Que hace un tipo de lija. Y mira cómo deja la flecha. La flecha la vamos a pulir, pero se ve que sí, está ahí. Se ve que está buena. Pero la vamos a pulir. Pero le vuelvo a repetir, el buje hay que cambiarlo. Pero mira, mucha grasa. Ya le cambiamos. No le vamos a mentir, porque ahorita van a ver que sí funciona, ¿eh? Sí funciona. Ahorita se van a dar cuenta que sí funciona. ¿Por qué? Sí funciona. Ahorita le van a ver. ¿Sí? Ahorita vamos a ver. Vamos a conectar, vamos a meter fusible corriente directa. Ahí se van a dar cuenta que sí prende. Mira, ahí está, le voy a hacer la prueba aquí. Aquí le voy a hacer la prueba. Así le voy a hacer la prueba ahorita. Vamos a conectar esta línea y le vamos a hacer la prueba. ¿Sí? Aquí está. Aquí está la prueba. El campo no tiene corriente. Mira. Aquí vamos con una velocidad y va a prender. Mira, ahí está. ¿Ya vieron? Aquí está. ¿Sí? Cuando una bobina está cruzada, el campo, ahí está. ¿Sí? Ahí está todo.
¿Sí me entienden? Sirven, todas las velocidades le sirven. Todo. ¿Sí me entienden? Por eso ahorita nos vamos a dedicar a más pulir la flecha y mañana le vamos a comprar el buje. Porque es de tapa sellada, pero vamos a tratar de cambiarla. Eso es todo por hoy. Es domingo y vamos a descansar. ¿Sí? Aquí se le deja el video.